RVA ngai Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah Luka a lian 21, a neu 12 panin ah 19na ciang ahi hi. I Catholic pawlpi biakna kumte zong hong bei kuan ta sawt lo in ah biakna kum thak Adventu nipi masa tawh a lut dih i hih mah bangin, i sim Lungdamna Lai Siangthote in zong eite adingin ah tha tampi hong pia hi. Hun tawpna hun tawh kisaite hong gen in ah, a diakdiak in ah eite hih hun tawpna hunte hong tun tak ciangin Jesu Khristu i upna hangin haksatna tampi tak kituakin muhdahna, etsatnate ahi zongin bawlsiatnate nangawn i thuak nading Topa in ah hong genkhol hi. Amah i genkholhna pen tuni in ah a tung hi pan loin, ama hong nutsiat khit nungzuipite hun, pawlpi thuzui masate hun mahmah nangawn ah zong hih thute na tung khin hi. Note hong kimanin zum kong bang kongah kumpi ulian mangpite mai-ah hong kipaipih ding hi, ci-in ah Paisun na gen hi. Ahi zongin ah hih bangin note amaute tungah teci na pan nading uh hun hoih hizaw hi, ci-in ah zong Topa Jesu in ah hong gen hi. Tua in ah tuni eite i Khristian nuntakna ah Khristian picing taktak i hih theih nading ahi zongin, eite i lamet ahi tawntung nuntakna i ngah theih nadingin ah a kisam bulpi in ah bang hiam ci-in ah i kik tak ciangin ah lungkip taka i om theih nading ahi hi. Leitung mihing i hih mah bangin khatvei tak ciangin upnate thanem thei a, leitung i hih mah bangin ah khatvei tak ciangin ah i upna zah in ah kinungta zo lo thei hi. Tua bek tham lo in ah tua kawmkal ah dawimangpa in na hong sem in ah eite i nuntakna hong bawlsia nuam, bek tham le zetna tuamtuam hong pia in, tua zetnate tungtawn in ah bawlsiatna, etsatna, muhdahnate tampi tak kituak hi. Tua bangin ah i tuah tak ciangin eite in ah i upna ah kipho zo loin lungkia in Topa in hong heisan hun zong tampi tak om thei kha ding hi. Himah ta se leh tuni in ah Topa in ah bang gen hiam? A tawp dongin lungkip takin na omna uh tawh note nuntakna na ngah ding uh hi. Lungkipna thupi hi. Lungkia lo in ah i upna mahmah khahsuak loin mai i nawt ding. Kuakua in ei hong mudah, hong ensan in, hong gensia in, hong bawlsia phial ta leh i upna eite in i khahsuak loh thupi hi. Nungzuipite hun lai in ah Misiangtho Stephen te, nungzuipite mahmah zong bawlsiat simmawhna thuak in ah thahna dongin ah na na thuak uh hi. Ahi zongin amaute in ah hangsan takin ah Topa a itna uh, Topa a upna uh teci na pang uh hi. Tuni tu hun laitakin zong leitung mun tuamtuam ah bawlsiatna tuamtuam om hi. Tua bawlsiatnate in ah ei Khristiante adingin ah teci i pan theih dingin ah hun hoih ahihna hong theisak hi. Tua manin eite mahmah in zong i Khristian hihna ah khatvei tak ciangin lungkiatna tampi tak om thei. Physical ci-in ah a tuamtuam in ah bawlsiatna om, hong kinei kei phial ta zongin ah lungsim tawh eite galdona tampi tak om thei kha ding hi. Tuate i tuah tak ciangin ah tuni Topa kammal om mah bangin ah a tawp dongin ah lungkip takin na om un. Tua in ah note tha hong pia ding hi. Mite in ah note zum kong mang kongah hong tut tak ciangin note in ah bang ka gen ding hiam ci-in ah zong lunghimawh kei, keimah in ah note gen ding kammal pilna kong pia ding hi, ci-in ah amah khan hong pia lai hi Topa in. Tua manin ah tua Topa um peuh leng, Topa muang peuh leng eite a gen ding hi lo in ah Topa in ah eite tangin ah teci hong pang ding a, thahatna hong pia in ah tua in ah eite Topa tawh hong kinaisak in a tawp dongin ah eite in ah ama nung a zui zote a tawp dongin ah Topa tawh a nungta khawm, vantung gam nuam nopsakna a ngah khawm, a luah khawmte hi ding hang ci-in ah tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho tungtawnin ah khat le khat tha a kipia i hi. Note khempeuh tungah Topa in thupha hong pia ta hen.